Ha. Yang partamo, panyakiknyo nan ndak masuak malaikat malam iko bukan sajo ndak masuak malaikat di malam Lailatul Qadar. Sia doh, Bapak Ibu, dunsanak ambo, lah, nan nomor satu ko, lah. Nan di malam Lailatul Qadar, malaikat ndak masuak. Nan amalnyo salamo bulan Ramadan ndak ditarimo doh. Apo panyakiknyo? Nan partamo, mudminul khamri wal maisiri. Apo aratinyo, baso awak? Urang ko nan agak banyak kami mah. Laki-laki kalau padusi ndak ado karajo nan nomor satu ko doh. Aponyo? Urang nan suko maminum khamar, nan suko minum khamar jo bajudi. Kalau itu karajonyo di bulan Ramadan, nan walaupun nyo puaso di siang arinyo, nan ibadahnyo ndak ditarimo, nan malaikat pado malam Lailatul Qadar ndak masuak ka rumahnyo doh. Ado judi modern. Ha? Judi modern. Iyo. Iyo, batua, samo wae nyo. Ha. Minum khamar. Mano minum khamar? Ado namonyo pokah. Tak apo-apo lai, dak dapek apo doh. Sudah tu, nan paliang ringan, apo namonyo, bir bintang. Nan keceknyo 5% alkohol lah. Asa yang namonyo alkohol itu tetap sukonyo minum tu. Itu namonyo mudminul khamri. Wal maisiri, judi. Malengah-lengah puaso, manokok-nokok meja. Itu dah. Kadang-kadang malam. Malam tu dak main kosong doh. Ado lo main baisi, gai. Apo isi, eh? Mi talo. Yo doh. Doh nampak dah, dah. Pi maraso di Sampu dak ado dah, ya? Dah, dah, dah. Malam. Ha? Di lapau, yo. Di masajik lah dak ado. Alhamdulillah. Ha. Wal maisiri, judi. Urang bajudi malalui domino, judi malalui kartu kuniang, judi malalui karate remi. Yo dulu tu. Yo dah. Sudah tu, judi malalui Super Win, judi malalui Mega Win, judi malalui chip. Ha, chip. Tu samo je tu. Samo je. Eh, kami kan malam main chip tu, ya, samo je. Bia malam, bia siang, kalau bajudi karajonyo, nan ibadah di bulan Ramadan ndak ditarimo, nan malaikat Jibril pado malam Lailatul Qadar indak. Ha? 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 Kalau lah ndak batahu, ya, malengah-lengah puaso, ya. Kalau lai malengah-lengah puaso, dak bajudi doh, dak baisi doh, sore-sore, kan manunggu wakatu buko doh. Nah, itu sah-sah sajo. Buliah, ndak masalah doh. Tapi awak nan takuik kan dek kuah, kantuik kapalo ciik, siu kapalo nyanyi. Nah, kan ko nan takuik doh. Kalau maleyek-leyek beko. Ha, tapi kalau lai dak baisi doh, lai palengah-lengah se nye, ha, dak bagai dah. Ya. Ha? Tapi nyo ado ciek. Ado panyakik ciek. Ado nan dak buliah tu. Bahkan haram lo lai hukumnyo. Main domino tu, haram lo hukumnyo lai. Bilo dah? Datang asau, Allahu Akbar, Allahu Akbar, cuan basajik. Ayo. Main tu je situ lai. Walaupun iseng, ha, tu je dak buliah. Tu je dak buliah. Ha, kalau dak, inyo kan kok itu kan, ha, tu kok baso itu, yo dak buliah lah. Urang azan, sabab urang azan tu jan kecek ka main domino lah. Ya. Urang azan tu makan se haram tu, Pak. Ya, kalah kami kaki di luar. Jadi, kalau lah iseng-iseng, Pak, tapi itu tadi, jan sampai ditinggal kewajiban. Salah dak tinggal doh, buliah sah-sah sajo. Hanyo awak sabuik tadi kan bajudi. Apo pulo bantuaknyo nan bajudi, ha, itu dak buliah. Kalau tahu manyanang foto tu, Pak. Ha? Samo manyo tu, manyeso batin namo mah. Tu kojo dak kojo, kojo buek namo. Ya. Nah, tu batawu namo, tu baisi namo. Asa namonyo mamberatkan atau sesuatu, ado ijab kabul tu kan tawu namo. Tu ijab kabul. Ah, kalah, gigik sendok tu. Ah, tu ah. Ado lo kan manyandang boto gadang tu baisi aia. Ah, bagi lo nan pensi, lai dak tahu dio baju tu ah. Itu kan manyeso kawan buat itu. Ah, nan manang tu galak-galak yo. Nah, samo kan, ya? Ah, samo. Sababnyo namonyo malalui ijab kabul, kan ado ijab kabul pajanjian namo. Ah, kalah, bawa ka rumah. Ah, tu namonyo, ah, tu yo. Pi nan disabuik tadi perai, kalau lai perai, dah bagai lah. Iseng-iseng perai inyo, batua dak doh, sia lah, sia ado palengah-lengah inyo. Tapi kalau baisi, apo lai dak ado ah. Bagi manang pensi, dak lah buliah baju, dak ado lah ka talingo ge basangkuian ha. Ya. Urang lah jaleh lah lintak dek puaso, baseso lah jo baban lai sambil duduak. Dak lah baban bajalan, duduak. Ampek. Nah. Di yang namonyo pakai ijab kabul parjanjian, ha, itu unsunnyo samo-samo ka judi, tawu namonyo. Ha, tu indak buliah. Tapi kalau lai perai, buliah. Nah, tu nan partamo, rumah urang nan indak dimasuki oleh malaikat Jibril. Nan kaduo, ha, nan kaduo ko insyaallah, lai dak iyo doh di tampek awak siko doh. Dulu lah pernah yo baco ulang liek, bahubuang kapado malam Lailatul Qadar. Nah, bahubuang pado malam Lailatul Qadar. Indak akan singgah malaikat tu di rumah urang tu doh. Apo nan nomor duo? La yadkhulu buyutan banat tatana kalban. Indak masuak doh malaikat pado malam Lailatul Qadar ka rumah urang nan bataranak anjiang. Ha. Ha. Atau umur Rasul lain dak duo awak dah kan? Dah lah. Dah, dah lah. Di kalau urang kacek hadis Nabi tadi, hadisnyo sahih, hadis Bukhari, rumah urang nan mampaliaro anjiang, itu malaikat dak masuak pado malam Lailatul Qadar. Nah. Kalau dipalak nyo tigo buliah paliaro anjiangnyo. Partamo panjago ladang, nan kaduo panjago harato. Panjago harato contohnyo ado ruko awak, takuik beko kok ado urang ka mancilok, abuikan kandang dakek tu. Nan katigo paburu. Pi paburu dak paburu ciliang kini doh. Nan dibulian dulu tu, mano buru, eh? Samaso itu dulu anjiang tu untuak pancari, guno dek urang dulu pancari apo? Untuak pancari baburu nan elok dimakan, karano samaso itu dulu hewan nan elok dimakan tu dakek-dakek umah banyak. Di anjiang dilapehan, inyo baburu, dialun dek nyo kijang jo uso tu ka umah tuan, eh. Ha, tu paburu tu nan buliah dulu, eh. Dak paburu anjiang, dak paburu ciliang doh. Di nan tigo tu buliah, di ladang, diagiah nyo makan ken, panuahi ladang, ha, tu buliah. Lai, lai buliah tingga ladang. Ha? Iya. Nah. Adi dak masuaknyo ka rumah urang doh, malaikat Jibril pado malam tu, rumah urang nan mampaliaro anjiang. Nah. Di hukumnyo urang nan paliaro anjiang duo. Partamo, dak masuak malaikat Jibril. Tapi malaikat Jibril buah jo salah paham, malaikat maut masuak. Ya, ya, ndak masuak tu malaikat Jibril. Ya, kalau malaikat maut masuak. Ya, kau jan salah paham, awak. Cik Buya lah ndak masuak malaikat, nama je kan, kalau dah gai lontong lah, dah tibo maut ka awak, so, je gitu. Yo. Nah, malaikat maut masuak dak talang jo dak anjiang tu lah. Kamu duo tu anjiang rumah tu, jo suai. Jo nyawa-nyawa anjiang tu cabuik deh. Nan kaduo, hukumnyo urang mampaliaro anjiang, amal ibadahnyo dikurangi sagadang Gunuang Uhud satiok ari. Apo gadang Gunuang Uhud? 7 kilometer. Kakinyo itu 7 kilo panjang kakinyo sabalah. Dek gadang, eh. Asa gadang tu amal ibadah awak dikurang satiok ari. Kiro-kiro amal ibadah awak sahari apo gadangnyo? Hah? Lah ado gadang lutuik. Antahlah soalnyo. Sadang tu puyuan lah. Nah. Dikurangi sagadang gunuang Uhud satiok ari, itu urang nan mampaliaro tu. Apo ndak takor lah tu? Amal sagadang talua puyuah dikurang sagadang talua itiak satiok ari, contoh e mah. Bapo tingga lai? Hah? Manumbuah yo? Atau pade? Nah. Iyo ndak masuak nyo doh. Bapo nan ka, lah ka namo solat tasbih nyo satiok malam bulan Ramadan tu. Kalau mampaliaro anjiang nyo ndak masuak nyo malaikat tu, kumaha tu doh, ka bapo ndak? Ndak nyo catat e doh. Nah. Di nan kaduo, apo jawab? Rumah urang nan mampaliaro itu ndak masuak malaikat. Dak malaikat Jibril ciek doh, dak di bulan Ramadan doh, di lua Ramadan pun. Dan amal ibadahnyo tetap dikurangi sagadang Uhud, gunuang Uhud satiok ari. Hah? Ah, itulah. Sayang jo anjiang pado jo anak ai mah. Ya. Balian talua, gai. Ibu lah nyo agiah talua dah. Talua ayam. Galak lah. Yo, anjiang balian talua itiak. Ah, jadilah duo. Nan partamo apo, Den? Urang bajudi. Ah, nan kaduo urang yang punyo, nan katigo, iko insyaallah lai ndak iyo ado di jorong, Sampu lai ndak iyo ado doh. Rumah urang nan ndak dimasuaki dek malaikat Jibril pado malam Lailatul Qadar, insyaallah ndak iyo ado doh. Aponyo? Uququl walidain. Anak nan durako kapado urang tuo, eh. Tu lai ndak ado, nah? Insyaallah ndak ado. Hah? Ado juo. Ado sorang-sorang je. Tapi kalau nyo iyo durako kapado urang tuo, eh, kalau nyo ndak taubat doh, ndak minta maaf, ndak minta ampun ka urang tuonyo doh, memang ndak masuak malaikat Jibril pado malam Lailatul Qadar. Sudah tu, lah, nyo duo sapasang tu. Nan partamo, anak durhako kapado urang tuo. Nan kaduo, bini durhako ka, siko ka lai tak yo ado bini wak durhako ka awak lah. Alhamdulillah. Yo, kau mancaliak yo istri soleha sasado. Nah. Iyo lai sudah istri, Pak? Iyo lai, Pak? Iyo lai, Lun? Alhamdulillah. Cubo batanyo, kecek suami ibu, mano nan ado suami ibu, kato baliau, ibu soleha. Ya, cubo tanyo ibu lo, kok iyo soleha. Siko tantu iko mah. Siko baru jadi iko. Tunjuak tangan. Tunjuak tangan. Siapo nan manunjuak, barati tu inyo soleha tu. Barati lai basobok nan dikecek dek suaminyo tu. Nah, cubo tanyo. Lah 25 ari puaso awak tadi. Siapo nan lai mamintak maaf ka laki manyalang puaso patang? Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah urang. Lapan. Nan balaki, kok nan ndak balaki, jan unjuak lah lai. Lai tantu sudah balaki, muko nampak sudah balaki. Nah, di balapan urang nan balaki malam kini, Pak, nanya. Labiah ado laki. Ya. Barati nan balapan tu lai minta maaf, tak, ya? Mantap. Barati lah 25 ari puaso ibu, tu lah ado dalam tangan ibu kini, lah dalam genggaman ibu mah. Insyaallah. Cubo buka tangan ibu ni. Urang nan mamintak maaf ka lakinyo, nyo sabananyo mintak maaf tu kan bukan sakali satahun. Nan dianjurkan dalam Islam tu satiok ari. Satiok ari. Apo kok takajuik? Yo, itu manuruik hukum, baa caronyo, Buya? Kalau nan sabananyo dalam Islam, Apo kok dianjurkan satiok ari? Nah, karano laki tu dituntuik manjadi imam di umah. Tapi imamnyo imam sumbayang sunat, ndak sumbayang wajib doh. Nan sumbayang wajib laki awak tu kok iyo soleh sumbayangnyo di masa. Kalau di umah tu sumbayangnyo ndak laki soleh namo dek. Laki soleha namo tu, Pak. Ya. Anyo nan dituntuik kecek Nabi tu, seorang isteri meminta maaf setiap hari kepada suaminya bila? Nan partamo, sudah solat duha tu kan sunat tu. Nan kaduo, malam hari setelah solat tahajud tu laki manjadi imam di muko, sudah sumbayang diulun tangan dek laki ka bininyo ka lakang. Ah, dijawek dek laki e, dek bini e, tangan laki e. Ah, tu nan dikecekan minta maaf satiok iko bapo lah kami ka minta maaf, ya, laki kami haram mayang. Jan kecekan ka nan sunat, lai nan wajib e. Ha. Sumbayang wajib tadi kalau tacapai dek lakinyo di rumah, ha, jamaah. Urang masih azan di musajik, tadanga. Ha. Urang azan baru. Ha, urang azan, tapi iyo lah tadanga nyo, tapi nyo maleh ka musajik. Ha. Nyo nak mayang di rumah, Mak. Supayo bisa nyo. Baik, baik. Jadi, baik, bajamaah nyo. Iyo, batua. Nah, apo kiro-kiro nan dapek dari ayat? Nah, sahabat panah batanyo ka Nabi dulu, "Ya Rasul, lai kok buliah kami laki-laki ko sumbayang di rumah maimami kaluarga, ya Rasul?" "Buliah," kecek Nabi. "Buliah." Tapi dialeh dek Nabi sia lai? Nan buliah tu solat, kalau nan wajib kecek Nabi solatnyo di tapi nyo paso nyo di rumah, nyo dek nak maimam kaluarga nyo di rumah. Urang tadanga azan inyo di masajik, nyo sumbayang di rumah, nan sumbayangnyo lai sah, Pak, tatapi ciek dapek. Lai dapek jo. Ciek. Kalau ka masajik dapek 20 tu, aco batanyo nan 27 ko apo, Bang? Hah? Pahalo. Darajatnyo. Hah? Darajatnyo. Darajat. Nan darajat ko apo? Iyo, tu curang biar tu. Ah, di mudah-mudahan mungkin nyo kan keafdalan solat bajamaah tu kan ado limo. Tapi ciek tu se lah awak tarang dak? Supayo jaleh nan ciek tu. Nah. Salatul jama'ati afdalu apo? Apo hadis tu? Kok dikano payah lah. Aratinyo je. Aratinyo sajo. Salat bajamaah itu lebih afdal daripado salat sendirian di rumah 27 darajat. Apo nan darajat tu? Ha. Nah, nan darajat ko, Bapak Ibu, iko untuak kami, Bapak, iko untuak kami. Untuak laki-laki, khusus laki-laki ko, nan kaji nyo iko ko. Duo, tapi kalau ibu ikhlas, lai dapek jo. Tapi nan gak banyak pamaleh kan di bawah kan laki-laki jo. Nyo datang main satiok taun, kalau ibu kan sakali sabulan, yo dah. Kalau kami satiok minggu. Yo datang bulan kini ko. Kalau ibu sakali sabulan je lah. Kalau kami, yo satiok minggu. Nah, 27 ko, Bapak Ibu, 27 ko derajat ko apo, Buya? Derajat ko dak goreng pisang doh. Derajat ko dak onde-onde doh. Derajat ko dak panyaram doh. Derajat ko apo? Nan derajat ko darajatun ilallah. Diangkek darajatnyo 27 aleh Allah. Kalau nyo solat barjamaah, satu rakaat nan nyo karajoan, umunyo batambah 27. 27 taun. 27 taun. Lah tau? Pi dak umua di dunia ko doh. Samo jo baibadah 27, dak tujuah lah, 27. Atu nan darajat tadi, itu sarakaat. Tu sarakaat. Kalau tantu tu dek kami, ya, dak ka nandak ka kami sumbayang di rumah, dah, yakin. Yakin. Di tu nan 27 darajat tu, Pak. Indak onde-onde dah kan? Ndak godok doh, tapi darajat, apo darajatnyo? Darajatnyo diangkek oleh Allah, sudah tu ditambah umuanyo 27 satu rakaatnyo di sisi Allah. Tu nan kecek darajat tadi, dimuliakannyo oleh Allah. Nah, sudah tu nan kaduo, nan kaduo, satu rakaatnyo, satu rakaatnyo, rakaatin ibadatin, itu, apo? Rakaatin, satu rakaatnyo jibalu Uhud, diagiah pahalo sagadang gunuang Uhud. Tu kami laki-laki lah. Sarakaat salat bajamaah, pahalonyo diagiah sagadang gunuang. Gadang apo ketek tu? Pi pokok baleh jo kami. Ya. Ya, dak ado nan ngenek sabana tu. Ya, hadiah gadang tapi awak maleh. Awak kan kalau awak Minang ko, pi nan agak labiah kami di bawah tu saketek ah. Ya. Karajo nak ngenek, hasil nak karajo sangenek, gaji nak iko karajo sangenek, cuma gaji gadang lagi, dak tanang ka masajik ko sumbayang. Barjamaah, pi ibu nak barjamaah, samo jo kami dapek. Pi kalau ibu sumbayang di rumah, contohnyo memang tasasak, dak dapek ka masajik, banyak nyo karajo di rumah lah. Ndak bagai doh. Nah, lah paham? Nah, ya. Ni sampai mano carito, Cak? Hah? Nomor apo lai? Nomor tigo apo, Cak, tau? Anak yang durako jo istri yang di istri soleha tadi carito di nah, di nan maminta maaf ka laki tadi lapan, yo? Yo, lapan lo, yo. Ibu adalah minta maaf manjalang puaso patang, nan lapan urang tu, nan balaki lapan urang tadi. Salabiah ado laki dah, yo? Lah mati sudah. Nan balapan tu, kalau dak minta maaf nyo lai doh manjalang rayo, tu ndak bagai doh. Tapi kalau nan sarancak, ndak bagai doh. Tibo rumah ko, mintak juo lah maaf ko, ndak baliak. Nah, lai buliah? Lai, yo? Ha. Nan alun patang tu, ha, tu yo. Ini ndak bisa tu, tu. Ndak bisa ditunda-tunda. Beko tibo di rumah, jan kolak lah cari. Jan lauak pik ni cari. Siapo cari, Buya? Tolong cari laki awak capek. Tapi nan ado laki, kalau ndak ado laki, jan cari laki urang, badoso awak deh. Ya. Cari laki awak capek tibo di rumah, beko minta maaf ka laki awak. Basimpua. Hah? Oh, betul. Iyo, dak amuah dipasalah, Pak. Dak babaleh capek, eh. Yo, tanang lo, lai kau nginyam kos, tanang lo. Saba lo. Iyo, poin-poin. Nah, minta maaf ka laki tibo di rumah beko bagi nan alun minta maaf supayo apo, Bu? Lah 25 ari puaso ibu, lah 25 ari solat tarawihnyo, lah 25 ari solat wajibnyo, siang ari, malam ari. Kalau sabalun maminta maaf ka suami ibu, nan amal ibu tu, Bu, alun ado dalam saku ibu lai, cubo pareso. Atau di manonyo, Ustaz? Kini masih di genggaman malaikat siapo? Malaikat Ratib jan alun dilaporkan kapada Allah lai. Alun, kanapa? Inyo alun lai doh maminta maaf ka laki. Nah. Di lambu beko tibo di rumah minta maaf ka laki lah. Situ tibo di rumah basimpua sakali. Bang, agiah maaf, Bang. Ha, agiah dia maaf, Bang. Sopan, punyo etika, sopan. Jan mambongi-bongi, jan baresek-baresek, eh. Ko situ tibo di rumah bukan. Ha, agiah maaf, Bang. Ha, tak buliah dah. Ha? Iyo, eh. Oh, nyo dak tantu deh, yo. Yo. Lah. Bini lah madeko yo kanyo. Yo. Bang, agiah dia maaf, Bang. Nyo mancaliak yo ka bini taruih. Bang, agiah dia maaf, Bang. Nyo mancaliak yo ka bini taruih. Heran nyo kan? Di apo kau, cek nyo. Ya. Ya. Lai nak ninggon pangai ko, cek. Apo nak kecek ninggon pangai, dak kiro tu. Lah 30 taun manikah, dak ado panah basalam jo laki kali alah jo tu. Takajuik je kali tu, cek ninggon pangai deh. Nah. Nah. Jadi itu, Bu, walaupun itu galak, itulah yang sabananyo, Bu. Lah, sabab ridho Allah tu tergantung kapado ridho suami. Ah, dek kami nan laki-laki bek tujuah. Jan awak maraso, apo namo ko, eh? Dek karano awak ar-rijalu, awak pamimpin kecek awak, bini mamintak maaf ka awak, dak lo ambo bagi maaf doh. Yo, tiada maaf bagimu doh, cek nyo, la ilaha illallah. Ya. Ya. Tapi yakinlah, Bu, yakin. Yakinlah, Bu. Kalau ibu minta maaf, beko tibo di rumah, ambo yakin. Kalau ibu agiah maaf bini awak, bana? Lai, Bang? Lai. Bagi nan ado bini, kalau ndak ado bini, yo. Bagi nan ado bini juo. Oh, patuiklah dak mabuk lah, yo. Patuiklah dak mabuk lah, yo. Iyo lah, ambo nunjuak capek lah. Yo, aja kan. Ah, yakin dan pacayolah, Bu. Kalau ibu mamintak maaf ka kami laki-laki, ko rasio kami mah, jan sabuik ka nyo lah, rasio kami. Ya, rasio kami. Kami ko mah, Bu, masya Allah, kalau ado lah ibu seorang istri yang suko mamintak maaf ka laki, ya. Apolagi kalau langsuang lo beko jo tangih, eh. Kalau sanjato ibu kan aia mato tu. Iyo, iyo dah. Aia mato tu, nenek. Iyo. Iyo dah. Tu sanjato dah. Ah, maminta maaf tu yo agak sadih. Eh, Bang. Doso adiak lah banyak lah, muko, Bang. Lagi adiak, Bang. Acok maambiak pitih dalam dompet abang, Bang. Yo. Ah? Inyo kalau minta maaf tantu disabuik tema, eh. Nan kami ko, Bu, nan kami ko, ah. Budak tu sabananyo rasio kami mah, malu kami manyabuik ka ibu mah. Yo, dak, Bang? Rasio kami sabana mah. Kalau sempat ibu tu maminta maaf ka kami, la ilaha illallah. Cubo tes dek ibu beko, cubo cari. Cubolah. Ya. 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 Kalau lalai tu laku, kalau apa, dulu laki rumah tadi lah naik ke. Anu kan ini yang lagi. Ah. Kalau mano nan ndak pai laki awak doh, ah, beko tibo di rumah tingga mangklik e lai nyo, jadi alkaha caliak adonan pandiokannyo. Yo. Ah, beko kecek buya nan numpang di ateh tapi tadi, yo, yo. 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 Ah, kalau ibu yakin iko sabananyo rasio kami, ndak layak kami sampaian ka ibu doh. Nampak kalemahan kami. Kalau ibu maminta maaf ka kami laki-laki ko, ka suami ibu, cubo buktian ibu. Ya, cubo buktian. Kalau dengan sifat, apo namo ko, lemah lembut lah tu, la ilaha illallah, yang dak ado lai. Lai tantu dek ibu, lai nampak, ah, kaladi sudah bagulai. Yo, apo model? Yo. Yo. Dak ado lai, situ nampak tangan ibu manyulung ka kami dah, apo je. Nah, itu bisuak, kalau sempat model tu, yakinlah ibu. Pagi Rabu, dak paralu lai ka batanyo ka ibu, lai picayo lah. Dak ka batanyo lai. Iyo, bapo ado kalua dalam dompet sado. Iyo, pado ati lah sanang. Nah. Lah, kalau tadanga pasan tadi, bagi nan alun maminta maaf ka lakinyo, baliak dari siko, siko minta maaf ka supayo Lailatul Qadar patang bisuak tu dapek dek awak. Ya. Lai paham, Bu? Lai paham? Iyo, lai ado ibu badoso ka laki awak salamo basatahun patang? Lai yakin? Ndak ado doso dah. Oh, laki banyak dosonyo. La ilaha illallah, laki banyak doso, cek dia, Pak. Oh, bagi-bagi kajonyo. La ilaha. Nah, nah, Bu. Oh, laki pambangi, laki pajudi, laki pancilok, laki pamaliang, laki pamabuak. Nah. Kan buhua sadonyo dah. Laki kanakan Firaun. Kok ado nan model tu, gai? Nah, kok ado nan dapek, gai, nan agak malang, tak tangan, dapek lo laki samo jo kanakan Firaun, gai? Ha, itu nan utang ibu, nan utang ibu, cieknyo, apo tu? Taat kapado Kalau nan masalah karajonyo tu, itu urusannyo dengan dak sumbayangnyo, urusannyo dengan Allah. Pamaliangnyo, urusannyo dengan Allah. Pajudinyo, urusannyo dengan Allah. Main chipnyo, urusannyo dengan Allah. Ya, tapi kalau main chipnyo di bulan Ramadan ko, yo jan ditanakan lo nyo lai. Ko nak makan tanak sorang dadai. Tantu. Tantu. Ah, mangkonyo kok disabuik tadi taat kapado suami, nan karajo suami tu untuaknyo. Tapi kalau ibu dak puaso, nan badoso lah. Ibu dak sumbayang, nan badoso lah. Ibu dak baco Quran, nan badoso lah. Ibu dak tutuik aurat, nan badoso lah. Barapo kosong? 4-0. Nah. Lah paham, yo? Ah, mangko dituntuiklah namonyo. Tapi kalau laki ko tadi bangi-bangi, yo, karajonyo, gilo dek pambangi, yo, iko sabananyo, nan ibu tetap taat kanyo, tapi iko sabananyo laki ko dak tahu parasaan. Bini lah payah mananam awak. Bini lah payah manyasan kain awak. Bini lah payah lah, sabagian kan ado lah laki ko mambawa bini karajo gitu. Bino buatan, ha? Dak bakaki kayang lah bini samo jo nyo deh dah. Abeh ko mambangi jo tibo di umah lai. Lambek nasi masak bangi jo. Lambek kopi masak bangi jo. Lambek sambal masak bangi jo. Ah, tu nan kanakan Firaun tadi tu. Yo. Tu nan salah piliah tu. Salah piliah tu mah. Yo. Salah piliah tu mah. Kalau lah bosan, so tuka capek cai ka uatan. Yo, cai nan model tu contoh. Kalau ado contoh siko surang tu. Itu ko lai elok lo mah. Lai elok yo? Lai, lai elok. Oh, mantap. Yo, ndak ado saelok tu urang lai tu. Yo, urang tu elok ini. Ha. Ha. Nan kalimo lai. Ha, ilah malam. Yo, tadi nan kalimo. Jadi, nan kalimo, rumah urang nan dak dinanyi'i oleh malaikat pado malam Lailatul Qadar, qati'ur rahim. Urang nan mamutuih tu mutuih silaturahim tu. Dak baelok, dak babuni, dak bategur sapo, adiak jo kakak, kakak jo adiak, anak jo induak, tetangga jo tetangga, mamak jo kanakan, pamimpin jo masarakat, masarakat jo pamimpin, bamusuah jo, dak babuni salamo 3 ari, itu nan amal ibadah pun dak ditarimo kapado Allah, nan malam Lailatul Qadar dak masuak malaikat Ya. Kalau indak ado, ado musuah dah. Lai salasai sado? Alhamdulillah. Di urang nan mamutus silaturahim, itu dak masuak malaikat Jibril pado malam Lailatul Qadar. Nan bacakak jo tetangganyo, kadang-kadang bacakak masalah tanah, dak buliah. Dak buliah saketek lah jo. 3 ari se dak bategur sapo, Bu. Lah itu kaluar daripado Jatuah kapado urang munafik, tigo ari indak bategur sapo awak. Jadi, indak buliah doh. Kalau nyo indak bategur sapo doh, indak masuak doh. Nyo panjang jabarannyo sabananyo. Ah, taruih nan tarakhir. Iyo, tarakhir lai. Nan anam buah, yo. Nan kaanam, urang nan ndak masuak malaikat Jibril ka rumahnyo pado malam Lailatul Qadar adolah la sholal maktubah. Urang nan ndak sumbayang limo wakaat, laki ndak sumbayang di rumah tu, bini ndak sumbayang di rumah tu, anak ndak sumbayang di rumah tu, minantu ndak sumbayang di rumah tu, mintuo ndak sumbayang di rumah tu, ndak ado surang lai nan sumbayang di rumah tu doh, ha? Itu ndak akan masuak malaikat Jibril ka rumah tu doh malam Lailatul Qadar. Apo ka ndak masuaknyo, Buya? Ndak ado nan ka japuik kinciak lah je. Nan ka nyo japuik kin tu ndak ado doh. Hah? Oh, kan maut iyo mah. Kalau lah tibo jatah tu, tibo je tu mah. Iyo mayang, iyo ndak. Tapi nan malam Lailatul Qadar ndak masuak ka rumah urang nan ndak sumbayang limo wakaat. Apo ka bana tu, ya? Kato Nabi, "La takhruju buyutakum kubura." Jangan kalian jadikan rumah kalian sabagai kuburan. Apo nan kecek sabagai kuburan? Rumah tu dak panah dibaok sumbayang, di dalamnyo dak panah dibacoan ah, tu kecek Nabi samo jo kuburan rumah urang tu. Sadangkan kuburan adolah tampek ubek, sadangkan malaikat jajok dengan ubek, mangkonyo dak masuak ka rumah urang dak sumbayang. Nah, dak do sumbayang soal ajo di rumah tu doh, tu dak akan masuak malaikat Jibril pado malam Lailatul Qadar ka rumah tu doh. Nah, paham, Bu? Nah, jadi tu anam tu. Jadi kalau lai sumbayang limo wakatu, Pak, lai puaso lo, insya Allah mudah-mudahan. Nah, tapi kalau nyo dak puaso doh, urang nan paliang marugi, kecek Nabi, nan paliang calako adolah umatku. Katiko basobok jo Ramadan, Ramadan lewat, nyo tetap ha, tu, tu tadi. Urang ka masajik, urang bajumat, nyo pai ka tambang. Urang ka masajik, nyo pai ka ladang. Urang sumbayang, nyo pai bagoyang. Urang baco Quran, nyo pai badendang. Urang puaso, nyo pai makan gadang. Ah, tu, tu manginyam urang tu, tu. Nan model tu, tu manginyam tu. Puaso Ramadan lewat, a nan dosonyo tetap juo ado. Kanapo? Karano nyo dak puaso. Dak puaso, dak sumbayang, nan malaikat dak masuak ka dalam rumah tu doh. Barek hukumnyo urang nan dak sumbayang tu, dak sumbayang limo wakatu tu. Ya. Bapak Ibu, dunsanak ambo yang hadir, yang mamuliakan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi itu lah kaji awak pado malam kini, yaitu tentang masalah nuzul Quran, karano Quran nyo turun sacaro keseluruhan dulu, ya, dari Lauhul Mahfuz adalah pado malam Lailatul Qadar. Mangko kito kaitkanlah kaji kito malam kini, yaitu malam Lailatul Qadar, untuk manyongsong malam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan awak nan hadir pado malam kini dalam masajik ko, andaknyo batua-batua bisuak mandapek malam Lailatul Qadar, supayo doso kito diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi hindari nan anam parakaro tadi. Lai, Bapak, lai takana, Bu? Lah, lai takana. Bagi seorang istri, tolong meminta maaf kepada suami baelok-elok salamo Ramadan ko. Jan gilo bangi-bangi ka panjang, eh. Lapeh Ramadan bisuak nak baumpu, baumpu lo lah liek. Tapi kok dapek jan. Ha. Di tu mungkin sacaro materi awak pado malam kini, dunsanak ambo, di saketek, ambo jauah ka Sitapui, tan malu nak baliak, buliah lah. Di kini awak